Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa, u le nau le fale vialte nan dihlak cungah Christmas lawmhnak le daihnak phan ko seh. Nihin ah hlaremh dawh kan sakpiaktu kan mino cungah kan i lawm tuk. Solo dawh tuk, solo ṭha tuk kan sakpiakmi cung zongah kan i lawm tuk. Hla ṭha kan theih tikah hin biakinn i kan rat a rami hi lawmhnak in thazaang thar khin kan ṭin lengmang. Hmual a ngei tukmi a si. Bawipa sunparnak caah si ko seh. Nihin ah hin nan hmaika dir in thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuhmi hi ka lawm tuk. Christmas ni taktak i thawngṭha chimnak in Christmas lai zarh i thawngṭha chim hi keimah pumpak cun ka duh deuh. Zeicah cun Christmas ni ah cun thawngṭha kong kha kan ruat ti lo. Cucaah cun nihin bantuk hi ka caah hin a sunglawi tukin ka thei. Bible caang rel ding in kaa thimmi cu Luka thawngṭha a ngan pakhat a hme 34 in 38 tiang a si lai. Mary nih vancungmi cu a thawh i, "Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai?" tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, "Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tarlei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo," tiah a ti. Mary nih a thawh i, "Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ah chim ka duhmi cu Christmas hi Pathian he cun zei thil paoh a si kho ko. Asiloah Pathian nih cun a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo ti a langhtertu a si ti hi chim ka duhmi a si. 1959 ahhin Cincinnati a ummi kumhra a timi ngakchia pate a min ah James Mastronardo nih hin Ohio State Motto tlaihtleng caah hin Pathian he cun zei thil paoh a si kho ko ti siseh tiah ruahnak a rak chuah. Hi kong hi ngakchia pate cu an hal i Bible ca chung ngaingai a si zong kha a hngal lo. Asinain Jimmy nih a timi cu hi tlangtar kaa thawhnak a ruang cu ka nu nih a duh bikmi a si, a chim lengmangmi a si caah a si a ti. A nu nih hin Matthai thawngṭha a ngan 19 a hme 26 chungah Jesuh nih Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho ko tiah a chimmi kha a duh bik cemmi Bible caang a rak si. A favorite Bible verse a si. A nu nih kha Bible ca te kha a duh tuk i aa tlaihchan i a chim peng tikah cu a chimmi bia cu a fapa thi le sa a lut i cucaah cun cu fapa te nih cun newspaper pakhat ah tawi tein a ṭial. Ohio State i kan moro ah hin Pathian caah cun zeizong vialte a si kho ko silole Pathian he cun zeizong vialte a si kho ko tiah siseh tiah a hun ṭialnak cu a si. Cu bia cu an senator nih a rel tikah a lung a lut ngaingai. America ram i an tuah tawn bantukin Ohio State caah hin hi tlaihtleng hi kan moral ah hmang ding ah nan lungtling maw tiah mi an hal hna i zapi nih min an thut cio i signature min thut thong 18 an hmuh. Cuticun House of Representative ah an chuahpi i an zapi tein lungtlinnak an ngei i June 22 1959 ah thawk in Pathian caah cun zeizong vialte a si kho ko. Silole with God all things are possible timi hi an tlangtar ah an hun hman. Hringtu nu pakhat le kum hra ngakchiapa te an zumhnak nih Pathian he cun zeizong vialte a si kho ko ti an zumhnak nih hin Ohio State an zumhnak an thinlung hi a thlen. Nihin i kan relmi Baibal caang hi vancungmi Gabriel nih Mary sinah a chimmi le Mary nih a lehnak bia an si. Gabriel nih Mary sinah a rak ra i Mary na thinphang hlah zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu mi lianngan a si lai i Cungnung Bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek lai i Jacob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Cu tikah Mary nih ngaknu thiang ka si ṭung zeitindah hihi a si khawh lai? Mary hi a mawh hrimhrim lo. Kokek sining cun a si kho hrimhrim lomi a si. Pa a hngal lomi nu nih virgin nu pakhat nih nau pawi ding timi cu minung sinak cun a cang kho lomi a si kho lomi hrimhrim kha a si. Sihmanhsehlaw kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu Adam thawkin sual ci in hrinmi vawlei misual vialte khamhtu ding ahcun sualnak ngei lo Pathian Fapa Jesuh Khrih hi minung ah run i can hi a herhmi a si. Kapkhat lei i kan chim a si ahcun minung sualnak vialte a thianter khotu le minung misual nih ngaihthiam kan hmuh khawh nakhnga ding caah raithawinak ca i do a tlami cu Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen lawng lawng a si caah a si. Cucaah cun tipil petu Johan zong nih Bawi Jesuh Khrih kha tipil in awk i a rat tikah zohhmanh u Pathian Fapa Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi Vawlei misual vialte kan sual thiannak ding caah le ngaihthiamnak hnga ding caah hin do a tlami raithawinak caah cun sualnak ngei lo misual hrin sualnak ci in a chuakmi a si lomi Pathian Fapa Jesuh Khrih minung i cannak kha a herh. Cucaah cun nungak thiang Virgin Mary sin in Pathian Fapa chuah a herhnak hi a si. Gabriel nih Mary cu a hun thawh ṭhan i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hlei ah na rualchan Elizabeth kha a tar lei ah fa a pawi i a cing ti rak ti tawnmi kha atu hi thlaruk a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo tiah a chimtu hi vancungmi Gabriel a si. Kan Bible ca chungah hin Pathian khuaruahhar thil a cangmi hi tampi kan rel kan hmuh khawh. Cu lakah zumtu kan caah khuaruahhar vialte lakah a biapi bik cem hi pahnih a um. Mah cucu nungak thiang in Jesuh Khrih a chuahnak Mirang holh cun virgin birth mah cu le Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak resurrection mah cu pahnih hi zumtu kan caah khuaruahhar bik cem a biapi bik cemmi a si. Cu pahnih cu an pahnih in a kalṭimi an si. Jesuh Khrih thawhṭhannak hi ka zumh ko asinain nuak thiang in pa tel loin Jesuh chuak ti ka zum lo tiah a timi hi an um ṭheo tawn. A ngaingai ahcun a si kho lomi a si. Cu pahnih cu a kalṭimi an si. Khrihfa kan zumhnak ah hin cu pahnih na zuh a si ahcun Khrihfa sinak sullam a ngei ti lo. Khrihfa kan muru cu khuaruahhar thil a ngan bik cem pahnih a zumtu kan sinak kha a si. Cucaah cun ICBC Khrihfabu zong nih phunghram a ṭial tikah kan zumhnak hrampi ah a timi cu Jesuh Khrih cu nungak thiang Mary sinin a chuakmi a si ti kha kan zumhnak hrampi ah pakhat ah aa telmi a si. Mary nih Gabriel sinah Gabriel nih a chimmi vialte a hun theih tikah a lehnak cu hihi a si. Kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bang cun ka cungah si ko seh. Cuticun vancungmi nih a kaltak. Hika zawn ah hin Mary zumhnak khi kan caah zeitluk in dah zumhnak timi sullam a kan chimtu a si. Zohchuntlak nun, zohchuntlak zumhnak a ngeihnak hmun kha hika hmun ah hin kan hmuhmi a si. Amah nih cun zeitindah nungak thiang ka si ṭung? Zeitindah a si khawh lai tiah a ti. Pathian nih khin khua khuaruahhar thil tampi a va tuah ti sawsawh khi a si lo. Amah khan nungak thiang a si, va ngei rih lomi a si ko bu. Zeitindah a si lai khawh lai a vun ti tikah khan Gabriel nih a vun chimhmi cu Pathian thiang thlarau na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah a tlung lai i. Pathian thlarau umpinak, Pathian ṭhawnnak, Pathian caah cun zeihmanh a si kho lomi a um lo ti Gabriel nih fiang te a chimhmi kha lungawṭawmnak zeihmanh um ti loin a zumh a cohlan. Cucaah cun na chimmi cu ka cungah tlung ko seh. Na chim bantukin ka cungah hin si ko seh. Mah cucu zumhnak kan timi kha a si. Khamhnak kan timi zong mah cucu a si. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak zong hi Jesuh Khrih mi zapi ca a thi ti sawsawh kha si lo. Jesuh Khrih nih vailam cungah nangmah caah thihnak a in. Jesuh Khrih thisen thawngin na sualnak vialte ngaihthiam na si cang timi kha keimah ca a si keimah cungah a tlung timi zumh kha cohlan kha nau pawi bantukin pawi kha Mary zumhnak cu a si. Kan hnulei November thla ah khan Bible cawnnak kan tuahmi ah kuatkhatnak Timote a ngan pahnih a me 15 kan rel nain kan chim manh lo. Mah khate kha tawi tein vun ton vun tenh ta ka duh. Hitihin a si. Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai. Ti. Hi Bible caang hi a sullam hrilhfiah awk ah a har ngaimi lung a tuai kho ngaimi kha a si. Bible school ah tampi nih an zoh tikah hin a sullam pathum hi tihin a um kho an ti. A pakhatnak cu taksa khamhnak ti si physically saved in childbirth. Pathian a zummi nu cu nau cung in an thi lai lo ti khi a sullam a si lai tiah a sullam pakhat a um kho. Sihmanhsehlaw hi, hi, hi zumhnak hi khi a chambaunak a um. Zumtu nu tampi nau cungin a thimi an um ko ṭung ti kha a si. Cun a pahnihnak cu thlarau khamhnak spiritually saved through childbirth ti a si. Nau ngeimi nu cu thlarau in khamh an hmu lai. Nau an ngeih ruangah annih cu khamh an si lai thlarau in ti kha a si kho ti a si. Asinain a ziah a siah zumlotu nu vialte zong maw nau an ngeih ruangah cun khamh an si lai ti kha a si kho i a chambau ṭhiamṭhiam mi a si. A pathumnak cu Khrih chuahnak fapa minung cannak ruang i thlarau lei khamhnak ti si. Spiritually saved through the birth of Christ. Ti kha a si. Hi sullam pathum a um khomi ah hin Bible hrilhfiahtu scholar tam bik i hihi a si tiah an pommi le an dirpimi cu a pathumnak a si. Mary nu chungin khamhtu Jesuh Khrih a hung chuah ruang i khamhnak kan comi hi a si. Mah cucu Galatia ngan pali a hme pali ah a ummi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi hna nawlbia tangin luatnak le Pathian fa i kan cannak ca a si. Dawtmi nu le pa hna, Jesuh Khrih a hung chuah hi Pathian ca cun zeizong vialte si kho ko ti a langhnak a si. Minung nih kanmah te kan i tuah khawh lomi khamhnak kan hmuhnak caah a si. Khuaruahhar ngaingai a simi Pathian fa ti kan can khawhnak hi Jesuh Khrih a hung chuahnak thawng hin dawh a si. Mary chungin nu chungin a hung chuahnak hi a si. Cucaah cun Christmas hi Pathian ca cun zeizong vialte a si kho ko ti a langhnak kha a si. Cucaah nu le pa u le nau hna zumtu i kan hrampi cu khuaruahhar thil Pathian ca cun zeizong vialte si kho ko. Cu zei Pathian he cun Kan nunnak zong ah hin zeizong vialte hi a cang kho ko ti aa tlaihmi kha kan si. Cucaah cun nitin kan nunnak ah hin kan lamtluan ah hin zeidang thil zong ah hin a si kho lai lo tiah kan ruahmi zong kha Pathian he cun a si kho ko ti kha a kan cawnpiakmi kha a si. Tihni ah khan CBC USA, CCI le CYO nih hmunkhat ah Joshua Van ca thlacamnak le conglawmhnak an tuah CBC biakinn ah sunglawi tein an tuah i ka hei ruahmi cu tuah phu hrimhrim a si tiah ka ruah. Cun an tuahmi zong hi kan miphun huap in an tuah ko tiah ka ruah. Joshua Van nih hin UFC flyweight champion a hmuh tikah hin Laimi khuate fate kum hra tlin hnu lawngah US a rak phanmi pa te nih Kawlram mi pumpuluk cu chim lo Asia pumpuluk zong nih chim lo Vawlei cungah zaangleknak nihin kan chan ah hin UFC lentecelhnak hi a popular ngaimi a si. Hi vawlei cung i zaanglek zuamnak ah i ṭhuatnak ah ti ko si law champion a hngah khawhmi hi khuaruahhar taktak khi si ko. I cu zan ah hin CCI President Pu Siang Hnin Ling Lian nih bia tawi a chimmi ka duh ngaimi biafang pakhat a hmanmi cu Joshua Van nih teinak a hmuhmi hi a ti kanmah ca zong ah hin symbol of possibility a si. Si khawhnak hmelchunhnak a si Joshua Van. Lamkip in nihin kan fale hna, kan naule hna ca zongah hin an tuahmi thil cio cungah hin zia a si khawh ko ṭung, thil a can khawh ko ṭung ti a langhtertu hmelchunhnak a si a ti ka duh ngaingai. Joshua Van nih a chimmi cu lente aa celhnak kip ah hin Zei tuah lai poah ah hin thla hi a cam zungzal. Teinak a hmuh tik poah ah hin a hmasa bik kha a ka khamhtu ka Bawipa Jesuh Khrih a min ka thangṭhat a ti peng. A zumhnak hi vawleicung pumpi theih hin tehte hi a khan lengmang. Tikah Hi nih hin a kan hmuhsak tu hmelchunhnak ah kan caan a si ko ti hi nihin ah hin hun chim ka duh ve mi a si. Cu bantukin pumpak cio kan nunnak zong ah hin zawtfahnak, harnak, ṭihphannak, hnabei-donghnak, thil tampi nih lungrethei in a kan tuah mi kan um ko lai. Thinphang thlalau in a kan tuahmi kan um ko lai. Ruahchannak a dongmi kan um ko lai. Nihin i America ram cozah nih immigration policy an hun sermi ruang zong ah hin a thin a phangmi lungre theimi kan tampi ko lai tiah ka ruah. Thil a phun harnak lungretheihnak e si kho ti bal lai lo si kho ti bal lai lo tiah kan ruahmi zong um ko lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Christmas thawngṭha nih a kan chimhmi cu Pathian caah cun a si kho lomi a um lo. Cu Pathian he cun a si kho ko lai ti kha zum ko usih, i tlaih ko usih ti kha chim ka duh. Cun kan miphun ca zong ah hin nihin ah hin hun chim ka duh rih. Miphun dothlennak hi tu hi a hong kal lengmang i kum li kum nga chung a hong si cang. A hlei in US ummi kannih cu kan mipum cu a him. Zalong tein kan um ko. Sihmanhsehlaw kan kaltakmi hna kan ram chung i a ummi, Burma ram chung a ummi kan nu le kan pa, kan u le kan nau hna, kan cingla rualchan Khrihfami nihin ah hin harnak fak tuk an tong cuahmah ko. Kum li kum nga a si cang hi. Thil aa thleng lai kan ti, aa thleng kho hlei lo. A ṭha lai kan ti tikah hin nihin ni tiang hi a ṭha kho hlei lo. Zeitindah kan tuah lai? Minung tampi cu hi ruangah hin kan tha a zor lai tiah ka ruat. Kan pum cu hika hin a dam i kan luat ko nain kan thinlung cu anmah sinah a um ve tikah hin nihin ah hin kan zaw cio ko lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw hi caan chung zongah hin Pathian nih a tuah khawh lomi hi zeihmanh um lo dah kaw. Pathian ca cun zeizong vialte a si kho ko dah kaw ti hi zakhat a zakhat kan miphun nih hin zum ko si i tlaih ko si ti hi hun chim ka duhmi si. Kan tulei August thla khan miphun a cawisangtu dinnak timi Pathian bia ka chim i Vietnam ral kong ka chim. Nihin ah hin tuanbia pakhat hun chim ṭhan ka duh. Hi kong zei ruang dah chim tiah nan ka ti nan ka ti ṭheo nan ka ti men lai. Kan miphun nihin ah kan tonmi caah hin i zohchun awk le kan caah hin ruahchannak a kan petu zongah siseh ti ka duh caah hin a si. Mizoram hi thongkhat zakua le sawmli le kum sarih kum thok in Government of Assam Assam cozah tangah district pakhat in an rak um. India ram chungah an rak tla. I district pakhat district pakhat cu fawinak cu khaya in kan ti lai ma myone pakhat bantuk men men te an si. Uknak caah mah te rorelnak caah zeihmanh nawl ngeihnak an ngei lo. Direct in Assam cozah nih an uk hna. Tikah thongkhat le zarkua le sawmruk le kum khat ah hin Mizo National Front Party an president a simi Laldeng nih hin ruahnak pakhat zumhnak kan ti lai cu thil a hun chuahpi. A timi cu India ram a ummi, Kawlram a ummi, Bangladesh ram ummi Mizo le Laimi vialte kan i fonh lai i independent kan lak lai. Kala, Kala hi cu Aryan miphun an si. Kannih Mizo le Lai cu Mongolia miphun kan si tikah hin kan thawhkehnak hrimhrim hin ram khat ah hin a um kho ding kan si lo. Cucaah cun hmunkhat te ah ram thar kan ser lai. Mah cucu Greater Mizoram timi khi a si. Atu zongah khin an chim pah ṭheo tawn lai. Mah cucu a hun chim tikah hin mipi nih hin an duh ngai. I Pu Lal Deng nih aa tlaihmi tu cu independent kan hal tikah hin hriamnam lak a hau lai lo. Hriamnam lo bakin independent kan lak lai ti kha a si. Cu ruangah a rianṭuan hawi cheukhat he zong khan an rak i ṭhen. Cuticun rian hun ṭuan i an hun i tim i a taktak a phanh tikah hin kum hnih chung an hun kal tikah independent laknak ding caah hin hriam i tlaih lo hin a si kho lo ti kha an hun fiang. Cucaah cun 1963 ah Pakistan ah an va kal i kha independent lak kan duh nan kan bawmh lai an ti. Hriamnam bawmh ding cun ralkap training pek ding in bia an i tiam kan in bawmh hna lai. Cuticun Mizoram ah hin mino sinah volunteer force kha an auh i 1965 ahcun ralkap 5000, sorry, 8000 tiang an phan. Pakistan ram ah an thlah hna i training an pek hna. Hriamnam kha he an bawmh. Mipi sinah khan phaisa an hal. Mirum nih an thawh. Hriamnam tampi an khon, an thuh. Cuticun a donghnak ahcun cozah, central cozah sinah independent kan pe u tiah ca an ṭial. Kha ca an hun ṭial khan cozah nih Assam ralkap kha rak thlah thluahmah hna. I 1966 ah khan biatak tein raldohnak an hun thawk. I an i tinhmi cu MNF ralkap nih an i tinhmi cu Mizoram khualipi paohpaoh kan lak lai i kan vun tein independent kan phuan lai i independent kan ngah lai ti kha si cu. Tikah March nikhat 1966 bak ah khan Aizawl cu an hun nam ciammam i biatak tein an i kap i Assam Rifle kha an i ready lo. Cu tikah cun fawi tein Mizoram khualipi Aizawl hi an lak. Cun cozah an derh colh. I vawleicung pumpi theih in Mizoram cu independent kan kan hmu cang an ti. Asinain mah kha ral tuk aa thawknak lawng kha rak si. March ninga a hung phanh tikah vanlawng aw a hung thang. India Air Force nih Aizawl cu bom in a den ciammam i Aizawl khualipi hnarcheu hi vutcam ah a cang. I MNF nih an i tinh bantukin khuapi deuh paohpaoh Kolosip, Sairang, Champhai, Lunglei tiang kha khuapi deuh paohpaoh kha an lak dih ve. Asinain India cozah nih khan parachute in ralkap an hun thlak hna, an thlak hna, an thlak hna. An i do ciammam tikah a donghnak ah cun Aizawl i a ummi siseh cun khuapi dang i ummi MNF ralkap vialte kha ram chungah an zam dih. I cuticun ral an i do lengmang. An ram chung a buai tuk cang, harnak tam tuk a tlung cang. Daihnak a um kho hlei lo. Kapkhat lei ah India ralkap, India cozah zong an lungre thei tuk cang. Mizo zong an lungre thei tuk cang i a donghnak ahcun Mizo mipi le Khrihfabu nih an timi hna cu daihnak kan ser lai an ti i pastor pasarih an thim hna i palai an thlah hna. Pu Lal Deng kha an va ton i an timi cu Mizoram mipi kan paam tuk cang caah hin kan celh ti lo. Cucaah independent hal ti loin state tu hi hal law daihnak tuah ko tiah an va hal, an va nawl tikah khan Lal Deng nih a duh lo. A duh lo i asinain a, a ṭhit amah vice president a simi Lalnun Mawi le hruaitu cheukhat nih an duh tikah khan anmah karlak khan buainak a chuak cang. Cu lakah khan India cozah nih zeidah an tuah tiah cun kha rak MNF ralkap pawl rak lut u, ram chung lut u la phaisa kan in pek hna lai, zalonnak kan in pek hna lai an ti tikah khan mi tampi kha cu ah khan an lut ṭhan. Tikah MNF cu a donghnak ah an ṭumchuk chin lengmang. Laldeng zong cu ramdang ah Pakistan ah a zaam. I a donghnak ah cun zeidah a hung chuak ti cun MNF Vice President a simi Lal Nun Mawi kha a zaw i sizung ah a ih lio bak ah dothlennak a tuahmi MNF pawl nih an luhhnawh i sobul in a lu paklak an den an thah. Cun hruaitu dang minung pakul leng zong kha cu bantuk cun an thah hna. Tikah hin hriamnam aa tlai cio mi hna an vun zor chuk deuh tikah an ruahnak aa khah lo tikah khan Kha bantuk thil ṭihnung kha an cungah a hung chuak. Cuticun harnak an hung tong chin lengmang. I a donghnak in ka vun tan cang lai. A donghnak ah cun Pu Lal Deng zong nih hin independent timi kha si ti loin state lak dingin a lung a hung tling ve. Cuticun mipi le Khrihfabu nih khan remnak kha phun phun in a lamkip in thlacamnak he a phunphun khan an hun ṭuan i cu lio ah hin Congress Party in teinak a hmumi Lal Than Hawl nih politic campaign an tuah lio ah hin keimah kan va u law kan tei ahcun daihnak kan ser lai tiah a ti. Pu Lal Than Hawl nih khan hun hruai hna i a donghnak ahcun June ni 30 1986 ah hin Mizoram le India cozah daihnak min an thut. Cun Mizoram cu full state an pek. Cun Pu Lal Thon Hawl nih khan Pu Lal Deng kha a ṭhutdan a kiah. Cuticun Mizoram khi nihin ah khin kan u kan nau an si. Cutlukin khiti khin zalong tein an um i dai tein an um i ṭhanchonak zong tampi an hmuhnak khi a si. Naite 2022 ah khan India kan va tlawn ah cu Mizoram Peace Accord an tuahnak state an pek hnanak le daihnak an sernak philhlonak lung an phunmi kan va zoh ve. A hmanthlak te zong media pawl nih tar awk a ṭha hnga ma an vun ka tar piak lai ma kha kan va leng i kan va hmuh khi khin khi kai an ṭialmi ah a tawinak cun miphun caah pasal ṭha hna nih miphun le ram caah rian kan ṭuan i Kan mipi le Khrihfabu hruaitu hna i an kan chimhmi ruat in a donghnak ahcun kan hriam hi kan chia i daihnak kan ram daihnak caah min kan thu. I Mizoram oka lawm mah vial kha si lai. Mizoram ral an thawhnak hi kum 20 chung bak a si. Minung tam tuk harnak an tong, thihlohnak an tong. Mitung tam tuk an lung a dong. Cu hnu a donghnak ah hin Mizoram hi a luatmi nihin dirhmun khi an phanhnak a si. Hi harnak vialte chungah Mizo mipi an thlacamnak, an zumhnak a dong lo. Pathian he cun zeizong vialte a si kho ko timi hi a donghnak ah hin an cungah a phan ti kha nihin ah chim ka duhmi a si. Mizoram ral kong hi nihin ka hun chim tikah hin i lak ding maw, i zohchun ding maw, ralrinnak petu ding maw tampi a um men lai. Ka chim lomi hi a tam tuk. Sihmanhsehlaw pakhat te hun chim ka duhmi cu nihin ah hin kan hun ka hun chim duh bikmi cu kan nih miphun zong nih kan tonmi nihin kan kan ram le miphun nih kan tonmi harnak chungah hin Pathian nih hin zeizong vialte hi tuah khawh ko dawkaw. A donghnak ah cun Pathian nih hin daihnak, luatnak a kan pek ko lai timi kha chim ka duhmi a si. Cu bantukin pumpak kan nunnak cio zongah hin kan tonmi harnak cio cung zongah Pathian he cun zeizong te hi tuah khawh a si ko. Zeizong vialte hi a cang kho ko dawkaw timi philh hrimhrim hlah u si law ti zong hi vun in sawm kan duh hna. Kan biahram ah kan chimmi Ohio pate Jimmy le a nu nih Pathian he cun zeizong vialte a si kho ko ti an zumhmi te zong hi kanmah le chungkhar cio le pumpak cio zong nih hin zohchun tlak ah i lak cio si law tukum Christmas kan hung phanh tikah hin Pathian hi cun zeizong vialte hi a si kho ko timi thazaang thar kan laknak ah.